mungga hta e, anhte dai ni hkra e freedom, anhte a freedom of society, anhte a uhpung uhpawng hku na e, lawng lung lawng lang rai na, anhte nga lu ai ahkaw ahkang hpe gaw dai ni hkra naw mu lu ai rai nga ai, ngu nna grai kabu ai hte e, anhte Singapore KBCS kaw na anhte kawa la ni mung grai n-gun lu na sai, ngu, anhte ndai hku grai galaw shangun yu hte, ndai ga wa ahkying aten n lu ai ni re, kawa la ni wa galoi ndai de n du lu hkrawng, ya, ramma ni mung ndai ngai she rai nga, dai na de e, kawa la ni, ya, ndai bai gaw na anhte kawa la ni mi concept hte rai na she, manu mana alung ala nga na dai ni, ya, ndai anhte a ramma masat lawan nhtoi hta e, ngu, mungga hte pyi grai bai dum rai na, mungga hte pyi bai zawn nga na numsha ai majaw, ngu, ndai zawn rai na, anhte hte rau sa hpawng de ai ahkying aten lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai majaw, wa la ni grai rai na, shata mi rai na, ning rai na, mi shakyang rai na, anhte hte rau sa shang kau ai ni, well prepared, atsam sha shakyang nga ai ni, shing rai hpe mung anhte mu lu ai majaw, chyeju dum ai hte mung, grai kabu gara ga ai, ngu nna shawng nnan e tsun ai. Dai na de e, anhte a mungga hpe e, anhte mai matut wa ga, anhte a mungga gaw, dai na de e, anhte KBC kaw nna, anhte jaw dan da ai hte maren, Yawshu laika daw kaba 5, 3, hkum dai shachyoi shapra da mu, ngu ai ga baw kaw e, anhte dai na de e, ndai mungga hpe e jawm myit sawn sumru yu na mu re ai, ngu. Shawng nnan e anhte hkrun lam i ndai Yawshu a lam hpe anhte mu ai shaloi gaw, ndai hpe chye ai shaloi, anhte yawng chye chyalu re i? Ndai Yawshu yan Hkaleb gaw, Israela amyu masha ni tsun ga yang, wuhpung tawng kaba, wan lahkawng re ai shanhte a amyu masha ni hpe Yawdan hka woi rap nna, shanhte a Karai Kasang shanhte hpe e matan dan da ai, shanhte hpe ga sadi jaw da ai lamu ga Hkanan mungdan de woi shang wa ai lam rai nga ai. Dai majaw dai ni ndai hkrun lam hpe e, anhte i hkrun lam hpe n shang wa ai shi shaloi, anhte hkrun lam madun ni anhte hkum chye ai i, maigan hkrun lam, jahkring shara shara ra sa ai hkrun lam mung hkawm ai shaloi, madun ni rai rai i hkrun lam hkawm jang, anhte n du ga shi ai, n mu ga shi ai i, n chye shi ai shara de anhte hkawm sa ai shaloi, galoi mung anhte a myit hta e tsang ai lam nga ai. Dai rai majaw, dai ni anhte ndai hkum dai shachyoi shapra da mu, ngu nna Yawshu tsun ai ga ndai gaw e anhte sa wa ai shaloi, Yawshu gaw shi a amyu masha ni yawng hpe Hkanan ngu ai lamu ga de kabye shang wa lu na matu, shi shajin na lam hpe tsun ai lam rai nga ai. Ndai hpe e shi woi lajang mat wa ai gaw, lahkawng ning daram na mat wa ai ngu hpe mung anhte chye lu ai re. Dai majaw, dai ni ngai ndai kaw e, ngai Yawshu laika daw kaba 3, the whole chapter i, 3 mahkra kaw e ngai lakap nna ngai, dai na de e ngai, ndai mungga hpe e ngai tsun mat wa na hku re ai, ngu. Dai majaw, ya ndai kaw e, Yawshu hte e, shanhte, Yawshu wa ndai lamu, Hkanan ngu ai lamu ga de e, shanhte ndai de e woi shang wa ai gaw, hpa baw rai ta, nambat langai dai de e, ndai, dai lamu ga de e shi kabye shang wa lu na matu re. Nambat lahkawng gaw, dai kaw du ai shaloi, dai lamu ga gaw, Karai Kasang shanhte a kaji kawa ni hpe e jaw da sai hte maren, ga sadi da ai hte maren, dai lamu ga hpe madu da na matu re ai. Ndai lahkawng rai nga ai. Rai timung, anhte Israela ni a maumwi hpe bai anhte li lu ai shaloi gaw, shanhte gaw Karai Kasang hpe e kam ai nga timung, galoi mung lang ning she shang nna, galoi mung shanhte shing rai nna hkawm chye ai majaw, Karai Kasang gaw shanhte hpe e zai ru jang gaw, 40 na, 40 ning na hkra dai gaw kayin kaw ai, nga mat shangun ai i, tsun ga ai gaw, Karai Kasang a shanhte hpe dam jaw ai lam, kamsham ai lam n hpring tsup ai, kamsham ai lam hta ning ra ai majaw, 40 na, na mat wa ai hpe anhte mu lu ai re. Anhte hkrum mat wa ai laika daw kaba 16, 2, 3 hta anhte yu ai shaloi mung, Israela amyu masha ni e, ndai Hkanan mung kaw na Yawdan hka n du shi yang e, Mawshe yan Arun naw woi wa ai shaloi, aput angun nga ai. Karai Kasang gaw ndai ning re ai aput angun nga ai hpe kachyi mi mung n ra ai. Hpa majaw aput angun nga? Ya ndai, Hkrum mat wa laika daw kaba 16, Mawshe yan Arun hpe tsun ai, Egutu mung e, shan ding ni, shan ni shadu sha rai nna, makau kaw e she anhte nga nga lu ai, kru kru kat kat hte sha lu nga yang e, Yehova a woi wa ai hku na, Yehova a lata hta si mat yang gaw, rau she mai nga ai. Ndai hku shanhte Mawshe yan Arun hpe tsun ai. Ya anhte hpe e kawsi hkrum nna nanhte sat kau na, ngaw nga mu ni? Ndai lam mali de nanhte woi wa ai gaw, anhte hpe e rui yak jam jau nna kawsi hkrum nna sat kau na, ngaw nga mu ni? Israela amyu masha ni, shanhte mayam yam nga ai kaw na she woi pru wa ai rai timung, mi shanhte hpe mayam shayam ai ni hpe bai, dai de she bai hkrang wa mayu ai ni, dai de she bai shanhte a myit gaw du ai, marit ai, malu masha hpe marit ai, ya ndai de du ai shaloi, shanhte a mi dai kaw nga yang, shan lu sha ai, shanhte a lusha shapa hpe marit ai. Dai ni anhte ning ngu na marit ai ngu shaloi gaw, anhte mung yawng chye na na rai, sangu ga nnan du yang e, masha ni nnan du ai shaloi KFC woi sha, n chye sha, McDonald woi sha yang mung, n chye sha, Pizza Hut an grau sa, htaw, cheese hpe an noi, an ya, sha dang, sha dang, sha dawn ni wa, dai hku rai na, n lu sha, n chye sha. Dai rai majaw gaw, anhte ga na si daw hpu ni, hkrang hkri ni, tai sham ai ni, abaw dawng hte rai na, naw hpu, jahmawng ni, namlap malai ni, naw marit ai rai nga, dai na hkra marit ai rai lu, na hkra marit ai, masha hte gaw n hkau, sa shaga yu yang gaw, galoi mung, hkau hkau gaw n nga, ning byi na n chye nga ai zawn nga, grai lai wa sai. Ya nanhte ya nkau mi ya nanhte du ai shaloi she, ya she hpung, nawku hpung mung nga, masha mung e anhte Jinghpaw ga ga rai na, ya grai pyaw nga, moi let n rai nga, nnan du ai shaloi garen ai e, tinang a buga marit ai. Ya Israela amyu masha ni, shanhte hpe e, mayam yam ai kaw na woi wa ai, rai timung, marit ai. Dai majaw, Arun ni, Mawshe yan Arun hpe aput angut ai. Anhte Bukawng laika daw 20 hte 21 kaw na 12 hta mung anhte hpa baw hpe mu lu a ta nga yang e, Mawshe hte e Arun a prat ban ni mahkra gaw, Karai Kasang jaw da na, shang wa na ngu ai Hkanan mungdan de n shang mat wa ai. Hpa majaw, shanhte hpe e aput angun nna, hka n lu lu ai majaw, shanhte hpe e, ndai shawa masha ni, Israela masha ni gaw aput angun nga na, shanhte hpe e tsun ai i? Bukawng laika daw 20, kaji 5 hta, Egutu mung na anhte hpe shapraw la nhtawm, ndai ru yak ai shara de hpa majaw anhte hpe gawt wa myit ta? Ya ndai yang, i hkauna galaw n mai, maihpang si, tsabyi si, hkai nu si mung, hkai sha n mai, lu na ntsin pyi n nga ai, ngu nna put ai. Aput angun. Karai Kasang woi awn nna sa wa nga ai hpang kaw shanhte n hkan nang lu ai e aput angun nga. Shanhte a myit masin gaw ndai, shanhte a, anhte a hkumhkrang hte seng ai e, malu masha ndai ni mahkra kaw naw marit maroi nga na, ndai hpe marit na galoi mung tsun ai. Ya hka n lu jang, hka a matu bai tsun sai. Shaloi gaw, Mawshe yan, Mawshe mung e wa na shi, wa na e hkum dagup ai, ya shanhte a sum, chyinghka gaw hkum dagup ai, chyum ga gaw dai hku tsun nga. Karai Kasang gaw shaloi shanhte hpe shaga nga ai. Na a daw hkawng la na dai shawa, wunawng wuhpawng kaw nang sa, dai kaw du jang e, nang e, ndai lunglawk kaw na nsin hpe jaw na matu, na a ga nsen hte tsun u, ngu na shi hpe tsun ai rai nga. Mawshe myit n galu wa ai, aput angun nga shaloi, ndai ga ni hpe shi gaw madat nna, dai lunglawk hpe daw hkawng hte lahkawng kang shi gaw adup dat ai, kayat dat ai nga na, ndai Chyum laika gaw tsun da ai hku rai nga ai. Dai majaw, daw kaji 12 hta, Yehowa Mawshe yan Arun hpe tsun wu ai chyawm gaw, Israela kashu kasha ni a man e ngai e shagrau sha-a na matu, nang ngai e n kam n sham myit dai majaw, ndai shawa hpawng hpe ngai jaw ai mung de nan woi shawn lu na rai. Hpa masum gaw Mawshe Hkanan mung de lu lu na ndai rai sai. N kam ai, shawa masha man e nanhte ngai hpe n shagrau sha-a ai. Shagrau sha-a ai lam hpe n galaw ai. Karai Kasang tsun ai hku, Karai Kasang galaw ai. Dai majaw, nang hte nan a ban hte yawng gaw dai ni hte shang lu na n rai. Dai majaw, Mawshe yan Arun a ban ni yawng dai kaw si chyum mat hkra, shaning 40 ning ban ni dai kaw ai na hkra dai hkan na di ning hkra. Dai hpang, Miriam ni n nga mat re hpang ai, Karai Kasang gaw shanhte hpe e, ndai Yawshu hpe e, Mawshe a shara kaw e, shi hpe e, bai lata la rai nna, nang hte rau ngai nga na, Mawshe hpe shagrau sha ai zawn, nang hpe mung ngai shagrau sha na ngu nna, ndai Hkanan mungdan de shang wa na, shanhte kalang mi bai, ndai gaw e shanhte hpe nhpun ga da shang wa lu re. Dai rai yang gaw, dai ni, ndai hpe e anhte yu ai shaloi, ya, Yawshu yan Hkaleb masha wan lahkawng hte Yawdan hka nkau gaw du ai. Dai gaw masum ya shanhte na, masum ya dai gaw e shanhte i sum galaw na dai gaw n nga ai. Yawdan hka hpe bai anhte yu ai shaloi gaw, Yawdan hka gaw shi a e galoi mung shi lu ai hku rai yang gaw, ndai gaw pe 100 ram sha dam ai. Shanhte rap wa shara gaw Gilgala ngu ai shara kaw re ai. Dai shara kaw e pe 100 ram sha dam ai. Rai timung, ndai Yawdan hka gaw mut la du ai shaloi, lamu mara de a majaw e, anhte kaw na rai gaw, chyawm ai gaw, March, February, dai ahkying aten hta e, ndai Yawdan hka gaw htam 50 daram grau kaba hkap tung ai ni, htam 50 daram nga jang gaw, anhte gaw pe hku hte san ga na yang gaw, 5000 jan rai mat wa sai ai ni. Shaloi gaw, ndai gaw, mai 2 daram kaba mat wa ai, ngu nna anhte chye na a re. Rai nna, ndai hka tung ai shaloi, ndai hka gaw, hka hkunla ja ai, hka hkungwai nga ai. Rai nna, ndai hka kata de e, shi a hka kata kaw e, hkumhkup hkumhpa ni grai rawng ai. Dai majaw, anhte sawn yu ga e, mai 2 daram e hka ndai wa tung taw na manu na hka kaba, dai ahkying aten hta ya na zawn e sanghpaw n nga ai, ya na zawn e na li n nga ai, ya na zawn e na mahkrai n nga ai, hpa mung n nga ai ahkying aten hte rai. Masha mi sawn yu yang gaw, wan lahkawng ngu wa anhte myit yu yang e, gade ram myit hkawk hkra, gade ram myit tsang hkra rai na, gara hku na ndai Yawdan hka hpe hkam, Yawdan hka hpe n rap yang e, Karai Kasang jaw da ai Hkanan gaw n du ai. Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang jaw ai amyu masum re. Anhte Ningpawt Ninghpang laika daw ga 12 kaw na 17 ga bai hti ai shaloi, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe lamu ga jaw ai, land jaw ai, mungdan jaw ai, sit, amyu madu jaw ai, ndai hte masum jaw ai. Rai gaw, ya shanhte gaw lamu ga, ndai lamu ga hpe bai kabye shang nna, lamu ga hpe bai shanhte gaw la na matu, madu la na matu ya, Yawdan hka gaw du nga ai re. Ya ndai gaw e, anhte ndai, ya anhte hpe e jaw dan da ai, Chyum mungga e, Yawshu daw ba 3, 5, Yawshu daw ba 3 gaw e anhte yu mat wa shaloi gaw, hpa hpe mu lu a ta, nga yang e, Karai Kasang gaw Yawshu hpe e, hkying shaga ai ni, ya, anhte hkying shaga ai gaw bai n chye na, challenge galaw ai, Jinghpaw ga ga shakut ai majaw e, anhte ga Jinghpaw ga n chye na, hkying shaga ai hpe anhte mu lu ai. Nambat langai hpa re ta, nga yang e, ndai gaw e tsun ai, Karai Kasang hpe sha azi yu u. Hpa majaw Karai Kasang hpe azi yu u ngu nna, Karai Kasang hpe yu nga u, watch God ngu ai shaloi gaw, watch ngu ai shaloi gaw, keep your eye, ndai na a myi hte nang TV yu yang e, nang watch TV ngai, dai TV hpe nang azi yu na, gara hku kaning rai nang azin ayang yu ai nang madat ai, ma hpe yu ai shaloi rai timung, dai hku sha re, machyoi mi ning rai na, kayin kile rai na yu ai. Dai majaw, ya ndai gaw tsun ai shaloi, watch God, Karai Kasang hpe nanhte azi yu u. Dai gaw e, Yawshu daw kaba 3, daw kaji 3 hta e, nanhte a Karai Kasang Yehowa a ga shada sumpu hte sumpu hpai ai hkinjawng Lewi masha ni hpe mu jang, mu jang, nanhte mung hkan rawt nang ra myit dai, mu jang, nang mu ai shaloi, dai majaw Karai Kasang gaw tsun ai, ndai ga shada sumpu hpai ai masha ni rawt ai hpe nanhte galoi mung shanhte rat jang, nanhte dai kaw e hkan rawt na mu, wa shakawn, Karai Kasang hpe. Hpa majaw ndai ga shaka sumpu hpe e yu nga a ta? Dai hkying ten hta e ga shaka sumpu gaw Karai Kasang gaw shanu nga ai shara re ai, Karai Kasang gaw dai kaw e shanu nga ai ngu nna shanhte kamsham ai re. Dai majaw, shanhte gaw ndai Karai Kasang a ga shaka sumpu hte rau naw hkawm sa nga ai. Dai ga shaka sumpu hpe dai majaw gaw yu mu nga shaloi gaw, ndai Karai Kasang hpe yu mu nga shaloi ya, ga shaka sumpu hpe nanhte yu nga mu. Ndai hpe anhte mu lu ai. Rai nna, nambat lahkawng gaw hpa rai ta nga yang, hkan rawt na, Karai Kasang dai hpe mu na, dai shawa sai gaw nang hkan rawt na, nang yu na sha n rai, nang nan na action, nang nan dai ni nang shanu shawa na, nang dai gaw hkan rawt na mu. Nambat masum, ga shaka sumpu hte shawa masha ni dawng 2000 ram gang ra ai. Dai ni hte anhte yu ai shaloi, Karai Kasang gaw chyoi pra ai Karai Kasang re. Dai majaw, Israela amyu masha ni, Karai Kasang gaw chyoi pra ai Karai Kasang re ai majaw, Karai Kasang hte nanhte a lapran kaw e dawng 2000, pe 3000 re ai majaw, mile, half miles, ka-ang hkup, mile ka-ang hkup re ai mung hpe anhte chye na lu ai. Karai Kasang, chyoi pra ai Karai Kasang. Dai re ai majaw, mile ka-ang hkup tsan ai kaw she, nanhte hkan nang mu. Langai mi gaw hpa re ai ta nga yang ai, nang ni ni htap htap she masha shading ni ting dai kaw hkan nang wa yang e, ataw kadai hpai ai mare mu wat na rai nga ai. Dai majaw wa Karai Kasang gaw tsun ai, gang gang, mile ka-ang hkup rai jang she, nanhte dai kaw e hkan nang mu. Masha law law dai sumpu gaw hpai ai gara de lam nung shawng nna sa wa ai hpe mu lu na, Karai Kasang gaw shanhte hpe tsun ai. Dai ni, anhte yu maya wa ni she myit yu yang gaw, dai sumpu hpe hpai na me, dai sumpu a hpang e hkan nang mu, dai sumpu hpe hpai ai ni hpe yu nga u ngu na tsun yang ai ni, hpa baw hte mu nga ta? Dai ni anhte kashu kasha ni hpe e, Karai Kasang hpe kam ga ngu yang, kalang na rai ya, hpa baw majaw ta? Dai ni, tinang a galaw lu galaw sha ai, tinang a lagaw laga hte, tinang a myan hpaji hte, tinang hkrai tinang tsap lu ai ngu ai madang de e sa ai shaloi, mungkan hta hkawm mat wa ai shaloi, Karai Kasang gaw dai ni anhte hte rau rai nna, Karai Kasang a lam woi kaw she dai ni anhte hkan hkan, Karai Kasang dan di lu ngu bai tsun yang, maw, ndai ngu na madun n lu ai ni, na a kamsham ai kaw she ndai ni byin lu ai re ai majaw rai nga ai. Nye masha ni hpe ngai tsun ai, yak hkak ai, i, jang gaw yak ai lam ni amyu myu kalang lang nga jang, ngai galoi hkra tsun ai, "My father is rich," ngu ai. Shawng na gaw nau n lu hkam sha ai rai nga ai. Rai timung, ya daw hte rai jang, tsun na chye na wa, aw, yak timung, Karai Kasang gaw galoi mung i, anhte hpe e, lu na sha na, lu na hkun na, laika hpaji sharin na na ahkying aten mahkra, hpang kaja ai chyeju jaw ya ai ngu hpe chye na wa. Dai majaw ya gaw tsun jang e, ngai tsun dat jang, "My father," nga jang, shanhte chye na sai. Shan bai, shanhte hpe hkan tsun ai, "My father," nga jang, "is rich," chye na, chye na. Ya ndai kaw e, ga shaka sumpu hpe e yu na i, dai kaw she hkan nang mu. Dai hkan nang ai shaloi, Karai Kasang gaw chyoi pra ai Karai Kasang re ai majaw, mile ka-ang hkup tsan na nanhte hkan nang mu, ngu na ndai kaw e tsun nga ai re. Nambat mali gaw hkying shaga ai hta, ndai gaw, dai ni, ndai kaw e anhte mu lu ai ga gaw rai nga ai. Ndai kaw e, daw kaji 5, Yehowa hpa ni nanhte hta mauhpa amu madun na ra ai majaw, nanhte a hkum dai shachyoi shapra la mu, nga na tsun ai hpe anhte mu lu ai re. Dai ni ndai hpe e tsun ai shaloi, hkum dai shachyoi shapra la mu, nga ai shaloi gaw, tinang a anhte a hkumhkrang e, anhte a hkumhkrang, tsun dat a yang, anhte a physically body hpe sha lajang da mu, nga na tsun ai zawn rai nga ai. Rai timung, ndai gaw hpa hpe tsun a ta, nga yang e, anhte a wenyi myit masin hpe e lajang na matu tsun ai rai nga ai. Ya, ndai gaw e anhte hpe yu mat wa ai shaloi gaw, ndai gaw e shanhte, Karai Kasang gaw Yawshu hpe tsun ai lachyum mung e, shi hpe e hkyen hkying hpe e jahting na matu mung n tsun ai, masha n-gun shalawm na ma shi hpe n tsun ai. Nanhte hkum dai shachyoi, nanhte a hkum dai shachyoi shaka nga mu. Nanhte a hkum. Roma laika daw 19, 14 hte 15 gaw bai tsun ai shaloi, dai ahkying ten hta e, shanhte gaw Karai Kasang kaw sit shang na rai jang e, shachyoi shaka ai ngu na tsun ai. English ga gaw consecrate ngu na anhte tsun ai de. Rai yang gaw, ndai gaw e, Roma laika daw 19, 14, 15 hta gaw, hpun palawng hkrut nna jasan jaseng ra ai, num sha hte e, num hte e hkum masawt nga mi? Direct sha anhte a atsawm myit yu yang gaw e, aw, wenyi lam n lawm nga ai ngu na tsun na re. Rai timung, atsawm sha bai anhte yu ai shaloi, anhte kadai mung e, kadai mung e, tinang a hkum hpe e, mahkra hkap ni shingkau atsawm sha ni e, ja kau rai na, lapu palawng tsawm tsawm rai nga yang, asan nga ai. Myit mung grau san wa ai zawn nga ai. Majoi mi nang dai hkum sha nang nga na, hkum up hkum paw hte rai nang nga yu de, nga yang gaw, grau grau she e masha gaw dai amuk amak nga wa ai zawn. Dai hte maren sha le, dai majaw Karai Kasang gaw, ndai gaw e tsun ai shaloi gaw, na a hkumhkrang hpe nang shajin ai hte maren mung, Karai Kasang a man e mung, na a wenyi myit masin mahkra mung nang shajin nga u, jasan jaseng nga u, shachyoi shapra nga u, ngu nna tsun ai lam re ai hpe, ndai gaw e anhte mu lu ai re. Hpa majaw nga yang e, shanhte Yawshu hte Israela amyu masha ni yawng gaw Karai Kasang woi awn ai gaw, leadership of God, Karai Kasang a hpang kaw she shi, shanhte hkan nang nna, Karai Kasang woi awn ai lam kaw e shanhte sa wa nga ma ai. Lachyum hpe dai ni anhte mu lu ai. Dai majaw, ndai masha wan lahkawng Yawdan hka hpe e rap mat wa ai mauhpa hpe e shanhte mu lu ai. Yawdan hka hpe rap mat wa shaloi, hkinjawng ni, hkinjawng Lewi ni, shanhte a ga shaka sumpu hpe hpai nna, shade sung ai Yawdan hka e mayat sha tsun sai, mai mi daram dam mat wa ai, dai hpe shanhte rap di ra. Dai kaw e shanhte du ai shaloi, shanhte a lagaw hpe kabye dat ai. Dai ni ningbaw ningla tai ai ni? Nang Yawdan hka hpe sha hkrit nga ai kun? Karai Kasang tsun ai hte nang shang tsap lu na kun? Agwi sha shang tsap ai. Hpa majaw, Karai Kasang a ga hpe kam ai, Karai Kasang woi awn ai hpe kam ai majaw, ndai hkinjawng ni ga shaka sumpu hpe hpai nna, shanhte a lagaw hpe Yawdan hka de dip tsing dat ai hte rau dai hka dai gaw e, mahkra e, anhte hkap nam, hkap hku hkap nam mahkra sumpum mat wa ai gaw, hka, dai gaw e hkring mat wa nna, hka hkyet mat wa nna, mai gade, mai 15 kaw na, mai 20 daram gang mat wa ai. Shing re mauhpa hpe mu lu na matu, dai ni hkum dai shachyoi shapra da mu, ngu nna Yawshu gaw Israela amyu masha ni hpe tsun na re. Dai hta n-ga ai, anhte daw kaji 10 kaw bai yu ai shaloi gaw, hpa baw naw tsun ya ta, nga yang, nanhte dai de shang wa yang, dai yang na amyu sanit hpe jahtaw kau ai majaw, nanhte a Karai Kasang gaw hkrung nga ai Karai Kasang hpe nanhte chye na ndai. Dai kaw nga ai amyu ni, gara amyu ni ta, galoi mung ndai amyu sanit hpe e, ndai Yawshu laika kaw sha pyi law, sanit matsat nang ndai hpe tsun ai hpe anhte mu lu ai. Daw kaji 10 ga e, ahkrung nga ai Karai Wa nanhte hta nga nna, nanhte a man na, Hkanani, Hiti, Hiwi, Perizi, Girgashi, Amori hte Yebusi masha ni hpe shi kaja wa teng teng jahtaw kau na gaw, ndai lam hta nanhte chye lu na rai ndai. Karai Kasang gaw ngu ni re. Anhte Israela amyu masha ni, kam ai myit masin hte hkan nang hkan sa nga sha ga ai. Yawdan hka rap sai, ndai amyu sanit hpe Israela masha ni n jahtaw ra, Karai Kasang mahkra hpe jahtaw kau dat ya. Israela masha ni gaw, Tsun lang ai gaw Karai Kasang tsun ai hku hkan nang nna e, dai mungdan de shang wa na re. Anhte Rut wa laika gaw anhte bai chye ai shaloi e, Karai Kasang gade ram ai kaja gaw, dai mungdan de shang wa yang e, dai gaw e, nta ni e, n nga na masha, n nga na hkam mat rai na, nta ni e, hpu hkraw, dai hkan e nam maling ni rai na, hka htung ni hkam mat n rai na matu, Karai Kasang gaw hpa naw galaw ta? Ya, ya sha, ndai Hkanan mung kaw nga ai mung masha ni hpe Karai Kasang gaw shapraw kagat ai. Gade ram Karai Kasang galaw ngu galaw na, gade ram mau hpa Karai Kasang gaw anhte n dum ai ni mahkra hpe shi lajang lu ai ya rai nga ai. Dai de shanhte shang wa ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte hte ndai hpe yu ai shaloi, mayat tsun mat wa hte maren e, concentrate, hkum dai shachyoi shapra da mu, shachyoi shapra ngu ai, concentrate ngu ai, anhte ga lachyum hpe e anhte yu yu ga. Ndai ga npawt e shi na Rut gaw, gara hte e bai wa matut a ta nga yang e, sanctification ngu ai hte bai wa matut ai. Dai majaw, tsun na a yang, shi a lachyum gaw jasan jaseng ai ngu ai de grau wa rai wa ai. Rai timung, anhte dai ni, anhte a chyum laika gaw mi na dai langai sha naw anhte lam nga ai ya, langai mi wa dai sha naw ai. Rai gaw, jasan jaseng ai ngu ai shaloi, English gaw bai tsun nga ai gaw, set apart yourself. Na a hkumhkrang hpe Karai Kasang a matu nang san san ngu na re, nang galoi mung nang Karai Kasang a matu nang galoi mung nang nga nga u. Masha kata wa hte nang bung re ai hku nang n nga. Nang Karai Kasang a matu laksan nang Karai Kasang a kashu kasha rai nga ai, ngu ai lachyum re. Tsun na yang gaw, set apart from the worldly influences. Nang ngai dai ni anhte asak hkrung nga ai gaw, tsun na yang gaw, mungkan ga na, mungkan a hpung tara kaw nna nang nga nga ai rai timung, nang ngai Karai Kasang a kashu kasha re ai majaw, shi hpe sha kamsham nna, nang gaw na a hkumhkrang, na a ningsin gaw galoi mung san seng chye ai, nang san, galoi mung nang san seng nang nga nga ngu ai lachyum rai nga ai. Dai majaw, ndai hpe e, hkum dai shachyoi shapra da ngu nna tsun ai hpe, dai ni anhte bai yu ai shaloi gaw, anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta, dai ni maigan de du nga ai ramma ni, ramma shadang sha ni, shayi sha ni, brang zat ni, shayi sha ni, nang maigan ga kaw du nga na, gumra prang dam mu, nang ra hkru nga ai, na myit re. Anhte mung n lu hkan ni? Laban shani rai gaw, nawku jawng hpe rai gade wa, ning ngu tsun yang, kadai hpe tsun ai n re, byin ai hpe tsun ai, byin chye ai hpe tsun ai. Nang laban shani gaw nawku jawng de gade wa, nga nga ai ten, weekday, shana, club mi sa nga ai mi re, kanang mi sa nga ai mi re, kadai n chye ai. Rai timung, hkum dai shachyoi shapra da mu. Hpa baw hpe tsun ai ta? Nang hkrun lam, nang asak hkrung ai lam, mahkra hta Karai Kasang sharawng awng ai hku lam shagu hta nang rai asak hkrung u, ngu na tsun ai lam re. Ndai hpe 1 Petru 1:13, 19 wa ai anhte mu ai. Rau nna, daw kaji 15 gaw, nanhte hpe shaga na ai Karai Kasang gaw chyoi pra nga ai hte maren, nanhte mung, nanhte galaw ai lam shagu hta chyoi pra nga mu. Lam shagu ngu ai shaloi gaw, na a tsun shaga ai lam hta, nang Karai Kasang sharawng awng ai hku, chyoi pra san seng ai ga hpe nang tsun. Masu nhtawk ai ga mung nang hkum tsun. Na a du hkun ai lam hta, Karai Kasang a man e tsawm htap ai hku nang du hkun u. Singgu ga gaw, labu palawng e anhte hpun sumri lam, kam ai hkum ai hkun ai. Sinna mungdan gaw yak ai. Beach kaw du yang, beach kaw hkun na she san san sha ai. Nang shi shara hte shi anhte gaw hpun sumri nga ai. Singgu mungdan gaw ndai langai mi gaw grai freedom re ai. Dai majaw, na a lamu hpung rau nang hpun sumri, nawku jawng sa yang, ya numsha ni tsun ga ai yang ai, hpajet zawn de sha, sinda mi ka, ndai, anhte npu de mung e, kachyi sha law sha mi gaw, majoi de shat ra wa hkra hkra, re shat pen bai bu, tsawm htap na rai, ndai mahkra ndai gaw tsun nga ai majaw, mahkra lam shagu hta chyoi pra ap nga u? Na a lup ai sha ai. Anhte buga de chyam ai gaw, ya, nang hkam sha de, rai nme na sha ai nga na, ndai hpe sha anhte gaw hpe ja, chyaru ga ni lu ai hpe chyu sha. Dai ni, anhte a chyu sha ai gaw, ndai gaw anhte hkra chyu sha. Dai ni anhte e, Myen ni tsun da ai gaw, ei au sa e, malu masha hpe e, hkru jen she jen hkra, yoga ni hpa naw lu sha ai, ndai mung lawm ai sha ai, ndai mung lawm ai sha ai, yoga ya a ntsa. Ya kani sa, kaman lu nga jang, grau bai sha, ga she kase hkra sha, she kadawn hkra bai sha. Nang lu sha ai lam mahkra hta, nai ni mung nang naw sa hkrum na, hpa ni mung naw sa hkrum na, hpa ni mung sha ai lam hpa ting mung naw sha, law law naw sha lam. Karai Kasang gaw, lam shagu hkra na a hpang shachyoi shara u. Dai majaw e, nang galoi magam bungli hta na a kanan matsun ai lam mahkra hta e, tsun yang gaw grai wa ai, rai timung, anhte chye na ni, nang kanan matsun ai lam mahkra hta, nang nai ni nang sumtsaw sumra lu ai lam mahkra hta, mahkawn shabrang ni hkum masu sha kat ai, ndai e. Ya shabrang ni gaw, mahkawn ni gaw, law, yang gaw, pra wa ndai ga jaw, ndai wa ndai ga, manga gaw, dang galang ga jaw ga. Ngai galang mi na a le, ye, shanhte jahta ai na. Marai langai mi hpe gaw, da, wora MRB ngai gaw htingda, langai mi hpe gaw, ka hkying ngai gaw, basket gaw htingda ai rai nna, shing nang gaw, mahkra bai zup mat ye, shara mi gaw bai zup mat ai, dai hpe hpye shim la ya ai, na a, nye man gaw tsun ai hpe na re. Dai majaw, nang galaw ai amu ni mahkra, nang kanan matsun ai lam ni mahkra, Karai Kasang a lam shagu hta chyoi pra san seng ai myit masin hte nang galaw sa, na a amu ni gaw rai timung, oh, ya ndai shara kaw chyawm ai gaw, dai ni chyawm ai gaw, ngai, ngai chye shara kaw, ngai chyawm ai gaw, dai ni chyawm ai ndai shara kaw e ngai naw ahkaw ahkang la dat nna, ngai she naw myi man la dat n ga nna, dai hku n re ai. Karai Kasang gaw nang hpe yu ga ai, nang hpe chye nga ai Karai Kasang rai nga ai. Lam shagu na shi nang hpe woi awn nga, nang hpe awn da ai Karai Kasang rai majaw, shi lam mahkra hpe chye. Dai majaw, lam shagu hta chyoi pra nga. Dai majaw, lam shagu hta nga sai hte rai wa, dai majaw ngai rat tsun ai ni, set apart from the worldly influences. Mungkan ga kaw nang nga nga yang e, ndai mungkan ga kaw e nang hkrum katut nga ai lam mahkra e, ndai kaw e nang mungkan a htunghking mahkra kaw nang hkan nang nna, Karai Kasang hpe nang hkum shayaw. Shing rai nang hkan nang yang gaw, nang Karai Kasang hpe n kam ai hte maren sha rai nga ai. Dai rai majaw, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang hpe e, anhte kamsham ai ni? Dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang mung, Yawshu yan Kalep kamsham ai Karai Kasang hta re. Wunpawng Hkanan de du na matu, woi awn ningshawng tai na matu, dai Karai Kasang hta re. Mayat anhte e, mayat anhte tsawmra mi kawa la ni anhte hpe e hkrang shaga ai, grai gun lu ai e. Ya dai ni anhte na nga ai, na gaw anhte na nga ai, myit makun nga ai lam ni hpa baw hkra rai ta? Wunpawng Hkanan ngu ai lamu ga hpe lani mi anhte kabye lu na matu, dai hpe dai ni anhte myit kadu nga ai, dai hpe anhte myit masin shachying nga ai ahkying aten ni rai nga ai. Dai majaw, anhte mayat ngai ya daw kaji 15 wa ngai chye rai timung, ngai 1 Petru 1:13 kaw na ngai 16 hpe hti mat wa mayu re. Rai timung, ngai ndai Chyum laika hpe e, dai ni nang nga ai Chyum laika kaw na gaw, anhte New American Standard Bible hte grau nna shi gaw wa agam ai majaw, ngai dai kaw na hpe la da ai re. Dai re ai majaw, nanhte a amu galaw shamu shamawt sa wa na matu, nanhte a myit masin ni hpe shajin da mu. Yesu Hkristu dan pru ai shaloi nanhte hpe jaw ya na ra ai chyeju hpe, ung ang ai myit n rawng ai sha, a maja nga let tsep kawp myit mada a la nga mu. Karai Kasang a ga hpe madat mara nna, nanhte n chye n chyang naw rai nga ai ten hta, nanhte a myit shadang ai hku hkawm sa lai wa sai zawn, matut nna hkum hkan galaw mu. Nanhte hpe shaga la ai Karai Kasang gaw chyoi pra nga ai hte maren, nanhte mung nanhte galaw ai lam shagu hta chyoi pra nga mu. Dai Chyum laika hta mung, ngai chyoi pra nga ai majaw, nanhte mung chyoi pra nga mu. Ndai gaw, ya ndai Petru laika kaw ai lam re. Ga shaka dingsa kaw e byin wa ai lam gaw, mau mu ni she re ai law, nga nna, dai ni anhte shing she nga yang gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang hpe anhte gaw nyet kau ai sha ni? Dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, Abraham kaw na Israela amyu masha ni hpe e lata la nna, ngai gaw Karai Kasang re ngu nna, ndai amyu masha ni hpe madun mat wa ai, kaw madun mat wa ai majaw, dai ni anhte gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkap la lu ai ahkying aten gaw anhte du ai re. Dai rai majaw, dai ni maigan ga de nga nga ai ramma shi shatan sha ni, dai ni anhte a myit masin hta e jasan jaseng nga na lam ni galaw rawt nga ga ai. Dai kaw e ngai, dai ni amyu masum hpe ngai tsun wa lu ai. Langai gaw, hpa re ta nga yang, makam masham yawng hpe e shada n hkra hkrat hkra na matu e, mahkra hpe e anhte gaw chye na hkam la hkrat ai, pluralism ngu na anhte tsun ai re. Dai ni anhte mungkan hta, ndai gaw anhte a htunghking tara rai nga ai, Singapore mungdan hta ndai hte maren sha re, racial harmony ngu ai kaw e, ndai Singapore mungdan hpe woi gaw gap ai. Hpa majaw, diversity grai law ai, mung nga ai, ndai kaw nga ai mung masha ni gaw, Mawa, Malay, Kala, Myen, langai hte langai, tinang a htunghking n bung ai, nga sat nga sa lam ni n bung ai, makam masham n bung ai majaw, ndai racial harmony hpe manu mana shakram. Dai majaw, nang ngai yawng hpe, bada dai, laning re lahkawng lang holiday lu ai. Nang mung ngai Hkristian wa nye a makam masham hte ngai, gra ngai kamsham taw, rai timung, proselyte, kadai hpe mung nang hkumhkan shada, nang hpang de e wa na mung nang hkumhkan shada, ndai hkum nga i, dai majaw, sharung sharama ni, lu na hpe e, manu mana manam wa hkum hta e myit n pyaw na i, mana wa hkum hta gawm kya nga ai ahkying aten hta e, na a mungga hpe nang hkum sa tsun na, ndai hkum rai nga, htunghking tara ngu ai re. Rai yang gaw, anhte dai ni ndai hta, ndai ga gaw anhte nga sat nga sa shaloi, anhte gara hku chye na na, Myen mung a masa hku bai sawn ai shaloi gaw e, ndai lam ni gaw e, anhte gaw mai koi kau na, n koi kau ai lam ni grai law ai rai nga. Tsun ga yang gaw, Myen ni Christmas galaw ai, Hkristan ni mung hkajaw woi lu, kalang mi ngai hte chye ai hkawm mi langai mi tsun ai, wa hkawm mi le, chyamai wa le, nye nan le Christmas hpe lawt da mi ta? Ngai tsun ai, gara hku galaw ai nga yang, oh, malu masha ni rai na, daw sha na pyaw ai hku rai nga, dai majaw ngai tsun ai, Christmas gaw dai hku n re ai, ngu. Anhte gaw Karai Kasang a akyu ara hpyi na Karai Kasang hpe shawn lu ai ni re. Dai gaw nanhte galaw ai, nanhte mung mada ai, nanhte Christmas hte re ai, ngu na tsun ai gaw, shi bai mau. Anhte Hkristan ni mung, dai ni grau nna gaw, anhte e ndai hpaga yungga ga sha ai ni, mung masa lam hta anhte hkat wa shaloi gaw, shada da n hkra hkat na matu hkap la hkat ai. Oh, ya, dajan ja sai, nga yang, dajan hpe tinang a num gaw woi galaw. Dai gaw e, nkau mi gaw ma ni hpe hkajaw bai ai, kash, ama joi sha i dai, hkajaw bai shara nga hkan woi sa, myi myi hku kaw mi gaw dai zawn rai nna lam mat wa majaw, Jinghpaw masha ni, Hkristan majing mi hpa baw sai mat wa ta? Ataw kaga amyu a hte lam hpung du hkra lam mat wa, na a makam masham hkra mat mat wa. Dai ni anhte teng ngu nga shaloi mung, nta galaw shaloi, up poi teng ya e, hpa majaw, up galaw ai ni shanhte kan ra na majaw galaw shaloi, ngai ndai hpe ya ndai pluralism hku bai bai tsun ai, ngai dum ai, anhte nta galaw shaloi mung, up poi teng na i shadaw shawat ai. Dai lam ning galaw na mung, anhte nta bai hkum mat sai. N nga sai. Dai gaw ngai gaw dai ni bai dum ai shaloi, oh, n jaw gaw anhte hkum nan nga ai. Ataw Karai Kasang hpe ap nawng nna galaw shun mi mat sai le. Dai majaw, mi anhte chyawm ai ga, ndai gaw ai tsun nga le, mi nang nga lai mat wa sai ahkying aten hta e, n chye na galaw ai zawn, hkum bai hkum hkan galaw sa, dai ni dai hpe ma tsun yu ai. Ramma ni nanhte nga sat nga sa nga ai, anhte ya ndai maigan mungkan hta e anhte nga hkawm nga yang e, nang hpa galaw na, nang gara de hkan nang na, gara makam gaw she nang hkan nang na, gara gaw sa madat na, nang na myit sha rai nga. Rai timung, nang chye na ra ai, nang kamsham ai, makam masham gaw, nang kam ai hku ni e, makam yawng hpe e na hkap la, n rai nga ai, ngu nna, ndai hpe e mung, dai ni, nang dai kaw she hkan nang yang gaw, nang Karai Kasang hpe n kam masha re, ni Mawshe hpe tsun ai hte maren, shawa masha man e nang gaw ngai hpang ai hte n shagrau sha-a ai, ngai hpe n kam n sham mat ai majaw, hka nan n dai matu ai, tsawra ai ramma ni, dai ni, nanhte a myit masin jasan jaseng na lam htum dai langai mi re. Nambat hpang gaw hpa rai ta nga yang e, syncretism ngu ai, tinang a makam masham hta e kaga makam masham hpe bai kapyawn bang ai, gunghpan bang nna, anhte yaw jau hpe tsun ai. Ya, ndai hpe tsun ai shaloi, nye a nang langai mi, shi a madu wa gaw Buddhist kaw na rai nga ai. Shi mung Hkristan de shang nga ai. Rai timung, lani mi gaw hpa tsun ai i nga yang e, Yesu Hkristu, Yesu Hkristu hpe kamsham ai gaw, ga, ndai kamsham dat ai shaloi gaw, shanhte a kaya chyen ai gaw, 4,000 nga du hkra du mat wa ai gaw rai nga. Dai majaw, Yesu Hkristu hpe kamsham ai nga jang e, kaya chyen ai dai 4,000 nga n chyen na sai. Ndai hpe e, shi a Yesu hpe kamsham ai gaw, wa kapyawn hkrum dat ai. Tsawra ai ramma ni, grau na dai ni nanhte ramma ni, mungkan ting hkan nanhte nga hkawm ai shaloi, kaning rai ai ga mung nanhte lu hpyi na re, kaning re mung nga na re, grai rai na i, atheist gaw Karai Kasang hpe n kam na nga ai ni ndai ni, ngwa pyaw lu su si na i, awng dang si ni mung mu yang, nanhte myit hkum shut. Ndai zawn e nga, kapyawn bang ai, gunhpawn bang la nna Karai Kasang hpe nawku hpe, Karai Kasang kachyi mi mung n ra ai. Israela amyu masha ni Babulon mungdan de e, wang dung htawng rawng hkum mat wa ai, wang dung hkrum ai lam, ndai lam sha re ai. Langai hkawhkam lai, Labau laika daw ga 10, 10, daw ga 10 kaw ai, anhte mu ai shaloi, Jerusalem, nawku Htingnu hta e dagung ngu ai hpara hpe shanhte ndai kaw e la bang nna, hkawhkam ni gaw daw jau ai. Dai majaw, Ezekiela daw ga 18 kaw e, the glory of God, Karai Kasang a hpung shingkang gaw dai nawku Htingnu kaw na, Karai Kasang gaw dai kaw na hkawt sin mat wa ai, nga ai hpe anhte mu. Karai Kasang kachyi mi mung n ra ai re. Ya dai ni anhte a kamsham ai hta e, masha maigan amyu ni a makam masham hpe nang dai kaw na kapyawn la nna, nang kachyi mi mung Karai Kasang hpe rau di na daw jau na n di. Dai ni, dai majaw, anhte gaw, Karai Kasang, ngai na a Karai Kasang hpe san seng ai Karai Kasang hpe n mu ai shaloi gaw, Chyum laika hta mung tsun ai, n bung ai kanang hpe mung n hpai ngu mung, ya nye a nang jan, shi a nlung nangga wa gaw Buddhist rai, dai majaw, shi a Buddha bada, ayu wa na atoi ahkaw, myit masa makam ni bai la bang. Dai majaw, galoi mung shan yu ni a ka-ang hta rai timung, galoi mung, ndai kamsham ai gaw, asan sha myit hta, asan sha n re hta, sanuk sanawk, galoi mung, Myanmar ni amyu mi byin dat, Hpa ni amyu mi byin dat, mu lu ai, ma ni, laika hta ji sharin ai lam hta, dai hpring rai jang e, ma langai hte, hydrogas, hydrogas, hpa na she ndai yu ngan hkan e, yu ngan kaw wa hkra, hte san rai ni byin ai, dai chyawm ai gaw, shanhte hpe tsun ai, Karai Kasang hpe kamsham ai nang gaw, Karai hpe sha kamsham ai. Hpa hpe mung nang, hpa hpe mung nang, dai hpe pyaw nna nang raw, tsun nna, dai ni, anhte a kamsham ai hta, nang ngai, n bung ai kanang hpe hpai wa jang mung, ndai de, dai majaw gaw, anhte rai nna na, myit jasan jaseng ra ai ngu ai, n nga mat wa shaloi gaw, Karai Kasang hpe anhte gaw n gawn n sawng di ai rai nga ai. Nambat masum hku na gaw, theology of exemption, ya ndai hpe e, nkau mi Korea hku ni rai tsun ai majaw, anhte nkau mi gaw, dai nang e rai rai na, doi yawng doi jawng rai tsawm chye na na hkan, manang ni hkan nang nga na, tinang n tsun nang, galaw nang rai wa ai hku rai nga ai. Ndai gaw e, nambat langai na, nambat langai hkamsa theology gaw, hpa baw re ai ta nga yang, anhte a hkye hkrang la lu sai Karai Kasang gaw, anhte a yubak ari, hkye hkrang la lu saga ai majaw, anhte gaw galoi mung yubak a ari hte hkamsa. Dai majaw, nang sagu mi lu, nang gap galaw galaw, nang shaloi Yesu Hkristu a ga matsun shi a mungga kaw e she galang ra na hkan nang a hkan sa hka re shaloi gaw, ndai ja chyum yubak nang hkye hkrang la sa lu ai majaw, yubak ari nga ai, galaw bang ai, bai na gaw, nambat lahkawng hkang sa di gaw, yubak mara gaw, jahkring mi sha hkru sha ai tsin yam hte, gaw, yaw na ai. Dai re ai ga gaw, shi, tengman ai chye chyang ai lam hpe hkam la sayang yubak hpe dingsa sa galaw nga ga ai gaw, yubak a matu mara hkungga nawng ya na, nawk nga sa na n rai, dawdan hkrum na nga ai, nachying hkrit hpa shara, nhtan shai ai ni hpe nat kau na, sindawng kahtet ai wan sha la. Dai ni anhte hpe ja chyum mungga hta hkra gaw asan asan hta tsun na lam re ai. Dai ni, si nsang hkrit nsang e, dai hku rai na, nkau mi mung hpung mi shadut ai nga na mung, tsun ai hku rai nga ai e. Hpa mara hku shadut ai rai chyawm gaw, n chye nga ai. Rai timung, dai ni anhte gaw ja chyum mungga, Bible alone, faith alone, ja chyum mungga hpe she anhte gaw hkan nang nga sa na, dai ni anhte a kamsham ai mung hpe anhte, dai ni anhte ga kring ga dang rai na, anhte hkan nang nga sa na shaloi, oh, yubak mara gaw jahkring mi sha le. Jahkring mi sha hkrum na, prat tup gaw pyaw na sha, nsang ra nga na tsun ai. Dai ni, Hebre laika daw ba 10 ngai hte mawk sai, nang hpe kalang mi naw, ndai a lam a matu, mara hkungga nawng ya na, Yesu Hkristu, mara a matu, anhte a matu hkungga nawng ya, once and for all, kalang mi sha re, yaw ai kalang mi sha re. Hpang na nang n nga ai, second time n nga ai, second coming she nga ai. Ndai hpe n nga ai. Nambat masum hkyang sa theory gaw, theology gaw, hpaw rai da nga yang e, hpyi nyan tangman ai, mara jin la ai lam n ra sai. Nkau mi hpa baw tsun a ta nga yang, hpa singgu na, mega church na ni hta re lu. Hpa baw tsun a ta nga yang e, Yesu sharin ya ai hpe pyi naw, hpyi ra sai. Kalang mi laika la ai ni gaw, ngai hti dat ai, shanhte hpung shara shara mi tsun ai. Mara raw ai hpyi nyan tangman yang ai, shanhte a makau nga ai gwi mi gaw n ra ai, ya, ataw ten na ni, ye ten na ni. 1 Yawhan, daw ba 1 jahku wa e, hpa baw nga ta, anhte a yubak hpe anhte madun nem ga yang gaw, anhte a yubak hpe rawt dat kau na hte n ding n man ai nlang hte hta na anhte hpe jasan jaseng mi ga, shi kangka nga ai hte dinghpring ai wa rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe jasan jaseng ya, dinghpring ai Karai Kasang, kangka ai Karai Kasang rai nga ai nlang hte gaw, san sha mu lu ai hpe, dai ni anhte myit dum ra nga ai. Mali kaw na gaw, hpa hpe tsun ai, hkang sa ni gaw, Chyum laika hta rawng ai hkan sa ra ai lam ni gaw, tara hte tsun ai. Mawshe a tara she, ga shaka dingsa na prat na she, ataw, Madu Yesu gaw tsun ai, ngai gaw dai tara hpe jahten na matu n sa ai, dai tara hpe jahkring sut na matu sa, ndai a matu, dai ni anhte chye na sa ni. Madu Yesu Hkristu gaw anhte n shatup lu ai tara mahkra hpe e, wudang ntsa hta shi jen hkam shatup shadik ra ai. Dai re ai majaw, anhte gaw dai ni ndai tara ni mahkra hta na rawt lu ai. Dai majaw, Chyum laika hta rawng ai hkan sa ai lam ni gaw, tara hte seng seng ai. Nang Hkristu Yesu, nang hpe e shing rai tara ni hpe shatup shadik n lu ai majaw, Karai Kasang Yesu Hkristu hpe dat dat na shatup shadik ya lu sai hpe, nang n chye na na she re ai. Atsawm sha nang nawk ai hkaja la ra ai. Hpang jahtum hku na gaw, nambat na, hkye hkrang la ai lam gaw, loi dik ai hku sa na, Hkristu galaw da ai chyu re, anhte madat mara n ra sai, yak hkak ai hku mung n ga n ra sai. Dai ni amyu myu re, ga n gaw e, anhte asak hkrung nga ai rai nga ai. Dai ni singgu nnan gaw e, nga nga ai ramma ni, mungkan ting hta e, anhte chyam da hkawm nga ai dai ni ramma ni, law law nga ai. Ya hte sara Zau Htu tsun kau da, ndai kaw e, san seng chyoi pra ai Karai Kasang re ai majaw, anhte hpe mung san seng chyoi pra nna, anhte a myit masin kata hta galoi rai timung jasan jaseng nna, Madu hpe kamsham dat ai, shi kaw hkan nang hkan sa ai asak hkrung nga ai sha, shi sharawng awng ai Karai Kasang rai nga ai. Anhte dai ni, shinggyim masha ni, pat ni pat din, anhte a lit hpe mahta hta mai la na ramma ni, nanhte a myit masin hta e jasan jaseng she chyoi shapra na matu, dai ni mungkan tara kaw e n hkan nang na, Karai Kasang hpe sha anhte hkam ga, tengman ai Karai Kasang a mungga kaw chyu sha anhte hkan nang ga, pai hkra myit hkra anhte hkan nang ga, Wunpawng ma ni hte woi myit shang na matu, dai ni nanhte gaw lit nga ma ai. Dai ni anhte a gasat gala nga ai gaw, hpa baw gasat gala ai ta? Israela amyu sha ni hte mung sha, wenyi a gasat gala ai lam re. Dai majaw, ndai wenyi a gasat gala ai lam gaw, nang ngai gasat gala lu ai ndai, kadai chye a ta? Karai Kasang chye nga ai. Shi chyu sha anhte hpe gasat gala ya ai. Anhte a kam ga let na, anhte myit gaw hpa baw rai ta? Dai Karai Kasang hpe anhte a kam let, anhte a hkum, dai hkum hpe shachyoi shapra, jasan jaseng nna, Karai Kasang a ga madat mara let anhte hkan nang lu sha re. Jasan jaseng shachyoi shapra ai ngu ai shaloi, Karai Kasang a hpang, Karai Kasang a tingnyang de sit shang ai shaloi ni gaw, na a myit masin hta san seng na asak hte maren shang wa shaloi she, Karai Kasang a shaga nsen, Karai Kasang tsun ai ga, Karai Kasang nang hpe hpa baw ngu na nang hpe e shana nga ai ni, mahkra hpe n mu ai. Dai majaw, dai ni anhte gasat, anhte hkrai ndai wenyi chyam hte anhte gasat lu ai, Karai Kasang a hpang hkan nang let, anhte gaw shangun shawt, anhte gaw galaw sa wa na re ai. Anhte laknak hte dang lu na ma n re ai, masha n-gun hte dang lu na ma n rai nga ai, Karai Kasang hpe kam ai hte sha, anhte shang wa lu na re. Wunpawng Hkanan ngu ai mungga de myit shang wa na, dai ni hte myit dak ting nga ai shaloi, Karai Kasang a sharawng awng ai lam shagu hta e, lam shagu hta Karai Kasang hte Karai Kasang, lam shagu hta Karai Kasang sharawng awng ai na, anhte gaw hkan nang hkan sa let e, anhte hkawm sa la na ga ai. Yawng hpe e Karai Kasang shaman ya u ga, ramma ni yawng mung e, tinang a shara kaw na dai ni Karai Kasang a ga hpe e na lu let e, lam woi n lu ai ningbaw ningla ni, kaja wa nan, n hkrit n tsang, zai ladat rawng let e, myit n jen rawng let e, atsam marai rawng let e, anhte gaw hkam jan lu ai ramma ni rai u ga.